Assalaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghafar, ya Qahar, ya Wahab, ya Razzaq, ya Fatah, ya Alim, ya Qubid, ya Basit, ya Hafid, ya Rafi', ya Mu'iz, ya Mudhil, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adlu, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Adim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafid, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'is, ya Syahid, ya Haqqu, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Musi, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumitu, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, ya Ahad, ya Somad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Mutaali, ya Baru, ya Tawab, ya Muntakim, ya Afu, ya Ra'uf, ya Malik al-Mulki, ya Daljalali wal-Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Huni, ya Muhni, ya Mani', ya Daru, ya Nafi', ya Nuru, ya Hadi, ya Badi', ya Baqi, ya Waris, ya Rasid, ya Sabur, sallallahu ala Taha, khairal khalqi wallaha, wal qara'a bil qura' ma wasara ibnaha wal ali wa ashabi wa man wahada Allah wa salam bihi najuha wa fi